well no de Staut foaren, ekj weet nich, wua ekj well met kjennen, wan eent mott schwoa met kjennen, un wan doa opp eemol fält noch irjentwaut to brinjen von de Staut. Ekj weet nich krakjt, wanea ekj woa trigj sennen, oba ekj well aul mien Mäajlichstet proowen to doonen. Wan jie wellen emma bie sennen, kaust jie wellen brinjen un veleicht noch een bät metnämen. Okay, un dan de Kjinja sellen schmock sennen un dee sellen Koostaul besorjen un utmesten, aules saul rein sennen, waut ekj dan tus sie, eemol bät lot, wiels ekj daut morjen nich well. Well, dan hab wie jlikj jerecht. Dankscheen. Buenos días. Dach. Oh, ekj docht, du best Max. Na, waut, wua best du met, ooda waut? Ekj well met no de Staut. Na, oba hast Rum? Ekj hab foadich ladich un... No, du kaust foaren. Waut, oba ekj kaun, oba wuarom? Saj mie mol de Uasoak, wuarom wurscht du sajen, du wurscht met mie metfoaren? Waut es oajch? Kaust du nich Dietsch? Wie foaren nich met soone met, waut doa aul 40 Joa han, dee komen met aundre Terminen, haben aules vebroaken un sent rutjegonen un ekj kjrieech eene Baus, eene Maxi, waut no Texas foaren deed. Jo, oba waut es dan nu de Unjascheet aundasch, wan du wurscht wellen met Maxi metfoaren ooda met mie? Du weetst sea goot, du best bäta jelieet aus aultiet. Soo, wurscht du nich met wellen? No, du kaust foaren. Entschuldigung, oba waut kaun ekj die dan halpen? Du saust bloos foaren. Waut woat von hia mie de Stund kjennen ekj haben? Daut es nich dien Business. Ekj well metkomen, bloos wie sent soo jelieet, wie sellen nich met die metfoaren. Un doa well ekj onse Kjinja uk nich lieren, soo, du kaust bloos foaren. Daut deit mie sea leet, oba kjanst du Gott? Well, ekj foa aule Sindach no de Kjoakj un doa woat emma von jerät. Soo, folchst du daut dan nu, waut doa en de Kjoakj jesajcht woat? Well, de Prädja foaren weeten, waut see doa prädjen. Jo, oba du best veauntwuatlich doch fa diene Seel. Well, foa bloos. Oba ekj weet daut, Leute, oba en de Bibel steit doch jeschräwen, daut wie ons motten bekjieren, Jesus aunnämen. Woo steist du met dien Läwen äwa daut? Wie räden aum Sindach von de Bibel räden, nich eejent Wuat. Daut von Jesus Gott, jo, well nich Gott foaren. Jo, oba daut spält kjeene Roll, wanea du äwa daut Wuat Gottes rätst. Wie haben nich eejent Wuat, Kjoakj, wie daut haben, dee eejent Wuat prädjen un dan jeit emma soo sea goot un daut lat et nich. Daut saul to seenen sennen, wan Christen sent un daut dee aunfangen to gonen met de Uaren aum Oarm un noch een Phone hast du un dan kjemst un rätst noch von de Bibel. Daut pausst äwahaupt nich toop. Oba wuarom wurscht du sajen, daut daut nich toop pausst? Jo, waut haft de Ua un daut Phone met de Kjleeda? Daut fa de Welt, daut fa de Welt lat. Maun, oba du sajchst, daut prahlen, dit aules, daut es Welt? Du weetst sea goot, waut wie jelieet sent von kjlien aun. Un ekj kjan diene Elren un diene Jeschwista un aules. Wie sent aules daut jelieet. Un du best nich de eensja, waut es doa rutjegonen, jleefst nich, nu kaust du foadich haben. Un du best de aunjetrocken best un hast nuscht opp dän Kopp. Ekj kaun daut veleicht nich vestonen. Du weetst, du sajchst daut selfst, waut du nich aun de rajchte best. Soo, wan du sajchst, daut du wellst, jleefst du oba aun de Bibel? Jleefst du, daut de Bibel Gottes Wuat es? Jo, de Bibel es bestemt gaunz. Jo, oba doa bennen steit, opp eene Städ jeschräwen, daut Gott sienen Sän mol jeef, fa daut de Welt kunn jerat woaren. Wan du jleefst, daut de Ua un aul dit foadich no daut Welt es, dan haft Jesus sikj uk aum Kjriez noch näajel fa daut Prahlen. Jleefst du, daut stemt? Waut jleefst du, Maun? En daut ieeschte Johanes steit jeschräwen, daut de Welt ons hausst. Oba waut jleefst du, daut de Prahlen ons haussen deit? Kjikj, daut deit ons nuscht, wan wie daut nich brucken. Daut kaun jo ons nich haussen, daut jleefst du nich aun de Bibel. Daut es de Welt, jo. Daut stemt nich. Wie sellen bie daut bliewen, wua wie jelieet sent. Wie sent met 44 oppjewossen un daut saul aun de Sied uk to seenen sennen, wan Christen sent, daut wie daut Licht fa de Welt, wan wie ons aundasch auntrakjen, es de Welt daut. Un soo es daut, wan du nu een Maxi best, dee steit, dee lat die äwarein. Woo kaust du dan sajen, waut du een Christ best, met de Ua un aules, soo schrakjt aus du best? Jo, oba daut sajcht jo doch en de Bibel, wie sellen ons no de Woakjen rechten, nich no daut, woo daut von buten utsitt. Jo, jo, de Woakjen, de Woakjen, jo. Na jo, oba kjikj mol, en Galata 5, Varsch 19 sajcht, de Woakjen vom Fleesch es Hurarie, schlajchte Jedanken, Onleeftolichkjeit, Onbarmhoatichkjeit. Un dan en Galata 5, Varsch 20, doa sajcht et wada, de Woakjen vom Jeist sent Leew, Frintlichkjeit, Deemoot, Barmhoatichkjeit. Lot die doa mol nenn. Ekj weet daut, oba ekj hab nich aule Auntwuaten fa junt to stalen. Un wie haben junt bloos jewesse Areas en de Bibel utwendich jelieet, bloos toom proowen, eemol to veleiden. Jo, sonst sajen de Menschen emma, oba woo foaken läst du dan de Bibel? Saj mie daut mol. Wie foaren no de Kjoakj, jieda Sindach. Un du kjrichst diene Seel de Noarunk, waut daut fält. Daut jleew ekj. Un best du die dan bewusst, daut du em Himmel kjemst? Oh, daut hab ekj nich jeweeten. Na, daut hab ekj nich jeweeten. Daut haben de Elren ons noch von kjlien aun jelieet. Daut woat sikj aun jan Dach utwiesen. Un wan du woascht dan staunthauft bliewen, bat aun Enj, waut du woascht aundasch sennen aus de Welt, nich? Dan woa wie wajchhoolen von aule weltliche Dinja un uk daut aul aun de Kjleeda uk to seenen. Oba dit es nu de tweede Städ, wua du sajchst, du jleefst aun de Bibel un wua du de Bibel veleajen deist. Kjikj mol, Numma eent, du sajchst, daut Prell es de Welt. Un Jesus es nu fa daut Prell aum Kjriez jenoagelt worden, daut woa ekj nich jleewen. Daut woascht du uk nich kjennen jleewen. Numma twee, du sajchst, wie kjennen daut nich weeten. Un kjikj mol, en 1. Johanes 5 Varsch 13 sajcht daut, wäa aun dän Sän Gottes jleeft, dee haft eewjet Läwen. Un daut schriew ekj junt doamet, daut jie weeten kjennen, daut jie eewjet Läwen haben. Un nu sajchst du, daut kjenn wie nich weeten, dan läst du selfst nich de Bibel. Un dan june Prädja steit doch nich met eemol väaläsen. Daut wudd ekj oba nich tootruen, daut dee daut wudden. Ekj kaun nich to aules waut sajen. Daut Oba wurscht du daut dan doonen, met mie toop de Bibel läsen? Problem to moaken. Jo, oba kjikj mol, dit bloos hab ekj nich Vestentnis fa. Jie sajen, jie wellen em Himmel, jie sajen, jie sent Weltmenschen, un haben nich mol Erlaubnis, met mie toop aun de Bibel nenn to kjikjen un daut Wuat Gottes to läsen, waut daut werkjlich sajcht. Jie vedreien junt daut un moaken daut daut soo to paussen, daut junt daut aunjebrocht es. Ach, dit deit mie leet, oba saj mie mol, doo mie dan mol explainen, waut meenen dise Varsch, waut ekj to die saj. Toom Biespel, daut Jesus haft, daut Gott sienen Sän jejäft haft fa aule Menschen, daut dee kjennen jerat woaren, daut wie daut weeten kjennen. Dan doo du mie mol erkjlären, waut daut doaraun meent. Ooda stemt daut nich, waut en de Bibel jeschräwen es? Saj mie mol. Waut saul ekj doa bloos to sajen, soo wan ekj eena von de Bibel kaun, dee? Es daut oba de Wajch, wie sent em Himmel? Daut saul sennen, oba aun de Prädja sellen jeweeten, waut see ons lieren doonen. Jo, oba wan du selfst nich mol oprotst, woo leicht kaun opp eemol soon Kjäwa daut Dinkj woaren, lang waut Orrajchtet jelieet haben? Woo wurscht du dan feelen? Oh, dee meenen daut sea goot. Ah, dee meenen daut sea goot. Doonen dee dan oba daut Wuat Gottes studieren? Daut jleew ekj, dee woaren daut irjentwua häakjrieen, nich von de Väaelren un soo wieda. Dee haben je emma soo jeläft. Un woo, daut es nu opp eemol haft sikj bie hia rutjegonen un dee gaunz met de Welt jlikj stalen. Un daut saul nu mol de Oprechtichkjeit sennen. Daut Hast du dän Prädja dan mol jefroacht, waut daut met dise Varsch es? Doa sent je twee Varsch, waut ekj gaunz leicht saj. Un du weetst nich mol, nä, waut doa sent jeschräwen. Un ekj froag mol dän Prädja dan mol, aus daut werkjlich soo es, daut soo en de Bibel jeschräwen es. Ooda hast du nich mol soo väl Kontakt met diene Prädjasch, daut du dee mol wurscht de Bibel waut froagen? Oh, wie sent sea drock, oba oabeiden wie aun nich sea väl Jemeenschoft. Jo, oba en 1. Johanes sajcht daut, daut daut Bloot Jesu Christi ons woat reinjen, wan wie woaren Jemeenschoft haben unjarenaunda von sien Wuat. Waut hab jie dan fa eene Jemeenschoft unja junt, wan jie soo nich doonen? Ekj vestoa die eefach nich. Ekj kaun die nich vestonen. Jo, oba dan erkjan mol, wan jie kjeene Erkjantnis haben en de Bibel, daut daut brukt, daut jie veleicht mol wudden dolsaten en de Bibel läsen. Weens mol aule Dach. Ekj sie soo dankboa, waut wie daut kjennen. Hallo, Abraham, saj mie mol, woo jeit die daut? Nu, wan du vondoag äwa daut nodenkjst, daut Jesus doch dit jedonen haft fa die, wua du ieescht äwa dochst, aus du groot sajen deetst. Ekj sie soo dankboa. Dit haft mie soo sea erinnert. Ieescht emol stunt ekj soo stell aum Wajch un ekj wull met un ekj wees dee auf, wäa mie met wull, un de Kjinja Gottes hab ekj utjeschräajen, dee hab ekj dan jesajcht, nu opp eemol kaun ekj daut seenen, de Jnod Gottes. Jesus haft ons vejäft, Jesus haft mie de Sinden vejäft, hee haft mie aunjenomen, soo aus ekj sie. Ekj darf nich eene Veschiedenheit von Kjleeda haben un daut es soo trurich. Yes, yes. Yes, dit es Christ. Daut es goot to seenen. De Bibel sajcht, un woo woat et to kjanen sennen, woo wie Kjinja Gottes sent, wan wie dän aundren leewen doonen. Un dan noch en Reema 12, Varsch 1 un 2, wua daut sajcht, daut wie ons nich de Jesennunk von de Welt jlikj stalen, un daut wie onsen Senn loten veendren, doamet daut wie rajcht priefen kjennen, waut Gottes woljefällich es. Yep. Un dan kjikj wie daut nich mea soo von buten aun. No, dan doo wie nich mea. Un daut jeft soone Jefeela, du kjrichst et ieescht emol nich, oba ekj meen, daut ekj wull met aufspälen, doo wie. Un mien Nomen es Abraham Kroon un dit es Knals Leew en Bolivia un wie freien ons, wie dit kjennen toop doonen un daut es soo kloa, nich? Läst de Bibel un seet daut doa no, woo daut stemt un dän Herrn aunbefolen. Jo. Danke. Jo.